Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 217 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Tikkelt nniḍen ad nemlal daɣen deg teswiɛt n lxir, deg teswiɛt n taḍsa n tnecraḥt, lwaḥid sseḍsayen-iyi wen-d-ḥewceɣ akka. Lameɛna uqbel ad nebdu, ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s merci, s upartaji akked l'abonnement ijdiden i d-inernan, imi leqdic-agi yewɛer, yettɛettib, yettaṭṭaf lweqt d ufus. S wafud ara ɣ-tefkem kan kunwi i nezmer ad nkemmel leqdic-agi. Ma d tura, ayaw srid ɣer taḍsa d tnecraḥt. Ad bduɣ deg tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ḥerfuc Ɛezdin, deg tɣiwant n At Muḥli, lawilaya n Sṭif. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ɛezdin. Nnak llan sin d ikeddaben qqimen akka ttmeslayen, inna-yas umezwaru i wis sin. Nni-as tɛelmeḍ? Nni-as wellah ar lliɣ qqimeɣ akka f rrif n lebḥer ttṣeyyideɣ-d kan, ssuliɣ-d yiwen uḥitaw n ssardin annect-ilat, isɛa 5 lmitrat deg lkemlan. Inna-yas wis sin, ihi, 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 yeɛni twehmeḍ? Anki daɣ ssuliɣ-d la moto annect-ilat, d taqdimt n la deuxième guerre mondiale, mazal akken tecɛel tafat-is. Irra-yas-d umezwar-nni, nni-as ba, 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 ta lekdeb. Irra-yas-d wayeḍ, nni-as ihi ma ur tumineḍ ara senqes kra lmitrat nekk ad ssexsiɣ tafat. Tella yiwet n tmeṭṭut tekreh argaz-is, ur tezmir ad tẓer-it, tebɣa ad temfaraq did-s, lameɛna ur tufi ara abrid. Ladɣa argaz-ayi-ines yella d aferṭas, inṣel-as akk ccɛer ucekkuḥ-is. Nni-as awufan d nekk i d ccɛer-ik, ad mfaraqeɣ did-k, ad thenniɣ zzeg-k. Yiwen uneɣlaf inna-yas i ugellid-is mi t-iẓra bezzaf i yettṣerrif idrimen, ittak-ayen i widak i s-d-ittawin tixburin d tqerraṭin, widak umi qqaren les espions. Nni-as semmeḥ-iyi kan a sidi sselṭan, ad k-d-iniɣ awal. Cubaɣ-k ɣ umeksa i yugaden uccan n wulli-ines ɣer taggara alammi d-iččur axxam-is d iqjan. Nnak yiwen ugellid neɣ yiwen n sselṭan ibɣa ad ifk illi-s tameqqrant i zzwaǧ. Iɛzem deg wawal-is almi ifka-tt i umeɛdaz neɣ afinyan ameqqran deg tmurt-is. Ihi iɣra-d ɣer tmsezwert, lkunkur, aniwi tt-istahlen. Ladɣa ass n tmsezwert-nni, anda i yella umeɛdaz afinyan deg tmurt, iwlalef-d yella-d di ttiɛad. Yal yiwen deg-sen ibɣa ad d-issken belli d netta i d ameɛdaz ameqqran. Wa yetteddu yettemduduɛ, wayeḍ yettemurrud, wayeḍ ẓẓuɣren-t-id deg tberwiḍt, wayeḍ ubban-t-id maṭi wala isefɛrur-nsen deg tiget n tfinyent. Xersum yal yiwen amek i d-ibeyyen tifinyent-is. D acu kan, sselṭan-nni ur yewhim ara akk deg yini annect i yewhem deg yiwen i d-iteddun ɣer ɣur-s d tamdeffirt. Iteddu-d marche arrière lammi d-iwweḍ zdat sselṭan, iḥbes dinna, ladɣa sselṭan ur d-iẓri ara udem-is. Isteqsa-t-id. Nni-as a wayini, acumi tettedduḍ akka d tamdeffirt? Ur tebɣiḍ ara ad twaliḍ udem-iw? Irra-yas-d. Inna-yas ala a sidi sselṭan. Ɛelleɣ leḥsab-iw a lukan ad teggamiḍ ur yi-tqebbleḍ ara, ɛeǧzeɣ ad ɛettbeɣ iman-iw amek ara d-dewwreɣ. Nnak zik, zik a zzman, illa yiwen wergaz iqqar-asen i medden nekk i d nnbi. Lammi yewweḍ lexber-is ɣer ugellid, ɣer sselṭan, inna-yas awim-iyi-t-id. Xersum mi d-ibedd gar ifassen n sselṭan, isteqsa-t-id. Nni-as akka ɛad terriḍ iman-ik d nnbi. D acu d ttbut neɣ d ddalil i tesɛiḍ? Tewwiḍ-d akka kra n lmuɛǧizat akken ad d-wwin imezwura? Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas ɣur-i. Nni-as ttbut-iw, ɛelmeɣ tura d acu i tettxemmimeḍ deg uqerruy-ik, d acu yellan deg wul-ik. Inna-yas-d sselṭan-nni, ini-d d acu. Irra-yas-d, ini-as deg wul-ik teẓẓareḍ-iyi-d belli skiddibeɣ. Nnak yiwen wergaz d agrawli neɣ révolutionnaire, d winna i d-ittekkaren f lbaṭel ur ittsusum ara, isla i yiwen immut, issen-it d amserḍu neɣ d l'opportuniste, l'arriviste, lmeɛna-s d win iteddun f uɛebbuḍ-is f lmaṣlaḥa-s, ittfaras kra yellan d taswiɛt i wakken ara iwet ɣer lmerɣub-is, ɣas a lukan ad iɛfes f nnif-is. Nni-as wellah ar qqimeɣ wehmeɣ, ur ḥṣiɣ ara tayi d lmut n Rebbi kan. Ad tafeḍ tella kra n lqesd i yesɛa deffir lmut-ayi-nni-ines. Inna-k yella yiwen d alaččax yeččur d tameslayt, ur ittsusum ara akk. Iqqim-d yiwen wass yer tejmaɛt, ittmeslay, ittmeslay, yegguma akk ad iɛyu. Lemmi iɛeyyeḍ fell-as yiwen, inna-yas icaṭ-ak, susem tura terẓiḍ-aɣ aqerruy-nneɣ. Irra-yas-d, inna-yas ula d tura susmeɣ, wa d acu i d-nniɣ? Nnak Ǧeḥḥa iṭṭfer-d illi-s ɣer tewwurt, ifka-yas taqellalt neɣ acmux, nni-as ruḥ ad ɣ-d-taweḍ aman deg tala. Nni-as lameɛna lukan am teɣli am terreẓ, ad kem-wteɣ akk. Ifka-yas yiwen uṣerfiq annect-ilat lammi tettru. Iwwi-d Rebbi yiwen wergaz iɛedda-d akken zdat-sen, iẓra-t-id, ilewwem-d Ǧeḥḥa. Inna-yas wah a Ǧeḥḥa meskint mi tt-tewteḍ, yak axi ur tt-terẓiḍ ara? Irra-yas Ǧeḥḥa. Inna-yas wteɣ-tt bac ad tḥuss i leqriḥ n teɣrit-nni, ad taggad, ad tḥader-itt ur tt-tettruẓiḍ ara. Imala dayen terẓa acmux-nni, d acu i s-nesra i teɣrit? Yiwen n lqaḍi d uḥric, usan-d ɣur-s sin yexṣimen ttnaɣen f tqeccabit. Yal yiwen deg-sen iqqar-asen d agla-w, sɛiɣ ttbut, sɛiɣ inayen, d netta i tt-yukren. Lqaḍi-nni ixemmem, ixemmem amek ara s-d-yaf tifrat, yeḥṣel, ur s-d-yufi ara. Iɛedda yenna-yasen: "Fket-iyi kra lweqt ar d-xemmemeɣ, ad s-d-afeɣ tifrat neɣ ad ken-semranǧiɣ taggara." Iddem-d aqeccabi-nni, yenna-yas: "Ṭṭfet zzi-s i sin ur s-ttserriḥet ara, yiwen deg tama, yiwen deg tama." Iǧǧa-hen akkenni, yuɣal-d ɣer kra n lekwaɣeḍ akka ittqellib deg-sen, taswiɛt kan iɛeyyeḍ, yenna-yas: "Kečč, iserreḥ-as!" Iṭal-d ɣur-sen kan, yufa yiwen iserreḥ-as, wayeḍ ur s-iserreḥ ara. Din i ifaq belli win i s-iserrḥen akken mačči d agla-s. Iserreḥ-as mebla ma ixemmem, akken i s-neqqar sans faire attention, imi mačči d agla-s. Ma d wayeḍ-nni, imi d netta i d tidet d bab-is, ur s-iserreḥ ara. Yiwen n sselṭan iffeɣ ɣer teẓgi neɣ amadaɣ neɣ lɣaba, kul yiwen amek i s-iqqar, ibɣa ad iṣeyyed, yewwi akken kra yerfiqen did-s. Teddun, teddun, lammi d-ufan yiwen wexxam tettidir deg-s yiwet n temɣart. Teɛqel-it-id akken d sselṭan, tefreḥ s-yes, tuzzel teṭṭef-d tayaziḍt, tezla-tt, tesseww-as-tt-id ad tt-tečč. Tenna-yas: "A sidi sselṭan, tayaziḍt-a sseččayeɣ-tt deg lqut-iw, syaneɣ-tt deg uxxam-iw, ttwenseɣ s-yes amzun d illi. Fkiɣ lweɛd i Rebbi ɣer taggara alma meṭleɣ-tt deg umkan ifazen. Lameɛna tura ur ufiɣ ara timeṭ-nnes ifazen yecban taɛebbuḍt-ik. Ax ad teččeḍ s tezmert-ik." Sselṭan-nni yettaḍ-tt-id, yefka-yas-d imir takemmust n yedrimen. Inna-k yella yiwen wergaz yewɛer nezzeh ɣer wexxam-is, surtout yessi-s jamais asent-teldi tiṭ. Ɣas deg mi zewjent, imi ara s-d-cetkinent f irgazen-nsent, ittak lḥeqq i yergazen-nsent, isseṭlam-ihent nunti, ɣas sɛant lḥeqq. Yiwen wass teččeḥ-d yelli-s, tectka-yas-d f urgaz-is, tenna-yas: "Yewwet-iyi s usɣar." Iɛedda irfed afus-is kan, ijbed fell-as s uṣerfiq. Inna-yas: "Ay aɣiwel ɣer urgaz-im." Inna-yas: "Atan wwteɣ-ak tameṭṭut-ik imi tewteḍ yelli." Inna-k yiwet n tikkelt, sselṭan iqqim netta akked uneɣlaf-is d lwazir-is i iwekkel f lemxazen-is akked texriḍt-is. Dɣa qqimen ttmeslayen iman-nsen kan, ur iɛlim ara iman-is, lammi s-d-iffeɣ nnefs, tenser-as-d tewriḍt ḥaca wi sellen, ur s-tt-iɛemmed ara. Ma d lwazir-is, tusa-yas-d taḍsa, meɛna yeṭṭef deg iman-is, ur yebɣi ara ad iḥeccem sselṭan-nni, yugad-it. Mi t-id-iẓra akken sselṭan, inna-yas: "Ruḥ, atan sumḥeɣ-ak, ṭṭes-itt-id. D acu kan, sṭer-iyi, ḥader ad slen medden." Aneɣlaf-nni imir iweɛɛed-it, inna-yas: "Lhu d-iffiɣ deg imi-w." Ad tɛedda teswiɛt, lwazir-nni yeffeɣ-d ssin deg ssraya n sselṭan, itteddu yettaḍsa alammi yewweḍ ɣer tmeṭṭut-is, iɛawed-as-d. Tameṭṭut-is tɛawed-it i lxalat, lxalat ɛawdent-id i yergazen-nsent, irgazen wa yeqqar-itt i wa, ttmeslayen akk, qqaren-as sselṭan yerṭa-tt-id zdat lwazir-is, lammi teɛlem akk ddunit Rebbi. Lammi yesla sselṭan belli lexber yeffeɣ ikka-d akk ddunit, yezɛef imir f lwazir-is nezzeh nezzeh, mačči drus. Iluɛa-yas-d imir, yusa-d ɣer ssraya-ines, inna-yas: "Deg wass-a d tasawent aql-ik teṭṭaxreḍ. Argaz ur yesṭir ara deg tewriḍt, ur t-ttamneɣ ɣef texriḍt." Yiwen d ccaf iɛsekriyen, tṣaḥ-as-d nnuba ad iɛass deg yiwet n lexla. Yewwi did-s kra yerfiqen d iɛsekriyen. Lammi d-ɛeddan zdat yiwet n tebḥirt, yiwen uɛsekri iṭall akka ɣer uɛric n tẓurin neɣ waḍil. Inna-yas: "Ad issiberk Rebbi udem-ik, ad k-qerṭeɣ aɛenqiq-ik, ad suɣ deg idammen-ik." Yesla-yas-d akken ccaf-nni, iruḥ-d ɣur-s, iṭṭef-it, ixneq-it, ilaq yenɣa-t. Inna-yas: "Ɛelmeɣ i nekk mi d-tenniḍ lehdur-agi." Winna yettɛeyyiḍ a s-iserreḥ, inna-yas: "Ala a sidi, wellah ur yelli kečči, ar i ugazu n tẓurin, i waḍil, yak tessneḍ-iyi ḥemmleɣ tissit." Lammi t-id-issefhem akken iwata bac iserreḥ-as. Aziɣ d agazu n waḍil neɣ n tẓurin i d-iẓra, inna-yas: "Ad issiberk Rebbi udem-ik, yeɛni ad iwwa ad yuɣal d aberkan, ad k-qerṭeɣ aɛenqiq-ik, yeɛni ad t-id-iqerṭ ugazu-nni, ad suɣ idammen-ik", iqsed aman-nni n tẓurin izeggaɣen iskarayen. Inna-k yiwen wemɣar ruḥen-as idrimen, lameɛna icukk deg mmi-s i s-ten-yukren, mmi-s-ayi isem-is Yexlef. Win imi ara d-iɛawed d acu i yeḍran did-s kan, a s-yini: "Ad k-d-ixlef Rebbi." Amɣar-nni a s-d-yerr: "Win i yesɛan yexlef, amek ara s-d-ixlef?" Yiwen wergaz nniḍen daɣen akka-yi, irra iman-is d nnbi, iqqar i medden: "Iceyyeɛ-iyi-d Rebbi." Lɣaci imir ssuturen-tt-id, nnan-as: "Efk-aɣ-d ttbut, ma la tesɛiḍ kra lmuɛǧiza, sken-aɣ-tt-id." Inna-yasen: "Ɣur-i, ad tamnem lukan ad ddmeɣ ablaṭ ad wteɣ waman ad ifsi ublaṭ-nni?" Nnan-as: "Ma la d tidet txedmeḍ-t-id, ad namen yes-k." Iddem-d imir ablaṭ deg ufus-is, issken-asen-t, ẓran-t akk d ablaṭ, iwet-it ɣer waman kan, ifsi s tidet. Widak ur t-uminen ara. Nnan-as: "Axaṭer ay d-nefk nekkni ablaṭ, wet-it ma la d ifsi daɣen." Irra-yasen-d, inna-as: "Akken tebɣum tilim ur tewwiḍem ara am Ferɛun. Lameɛna Ferɛun asmi s-d-issken Musa aɛekkaz yuɣal d azrem, ur s-inni ara ad k-d-fkeɣ aɛekkaz-iw nekkini. Yaxi, yaxi, ata lqum ɣer wacu i d-ttwaceyyɛeɣ." Ad wen-d-kemmleɣ tura snat, deg-sent lefhama ugar n taḍsa. Nek yiwen sselṭan yurga amzun iwlan-is neɣ tiɣennusin-is tteɣlayent-d ta deffir ta. Lemmi d-iṣbeḥ azekkuya, issuter f yan isefrawen tirga, wwin-as-d yiwen. Inna-yas: "Ha-t-aya, urgaɣ yiwet n targit ugadeɣ-tt, bɣiɣ ad yi-tt-id-tessefruḍ d acu-tt." Inna-yas: "A sidi sselṭan, lmeɛna n targit-ayini, atan ad mmten merra warraw-ik wa deffir wa. Sselṭan yella yuggad yakan targit-agi, meɛna mi s-tt-id-issefra wayi, ikemmel-as maṭi. Iḥzen nezzeh, inna-yas i yiɛsekriyen-is: "Qerṭem-as aqerruy-is i umcum-agi." Inna-yasen imir: "Ruḥ ssutret ma yella wayeḍ issefrawen tirga." Wwin-as-d yiwen d uḥdiq d ufhim. Mi yesla targit-is, inna-yas: "A sidi sselṭan, lmeɛna n targit-ik atan yettḥibbi-k Rebbi, ad k-issiɣzef Rebbi deg leɛmer-ik, ad tidireḍ deffir lajel n warraw-ik." Sselṭan-nni imir yefreḥ nezzeh, yefka-yas-d takemmust n yedrimen. Netta ladɣa ayen i d-inna umezwar i d-inna uneggar, lameɛna awal n diri ineqq, awal aẓidan iḥeyyu. Ttɛawaden-d illa yiwen wergaz d anifi, lemmi kan dayen, lmuḥal ad iqbel ad iṭṭef agla n medden. Imi yesla yes yiwen d amerkanti, inna-yas: "Ad t-jerrbeɣ." Iddem takemmust n yedrimen annect-ilatt, ifka-yas-tt i yiwen d akli-ines, d l'esclave. Inna-yas: "Atta-ya tkemmust n yedrimen, ruḥ efk-as-tt i flan." Inna-yas: "Xdem ayen illan zik i wakken ara tt-iṭṭef ur tt-id-ittarra ara. Ma la tqennɛeḍ-t-id iṭṭef-ihen, atan ad k-d-ɛetqeɣ, ad k-rreɣ d aḥurri, ad k-d-libiriɣ." Akli-nni imir yefreḥ nezzeh, inna-yas: "Ur s-ṭṭixxireɣ ara alma yeṭṭef-ihen." Lemmi yewweḍ ɣer wergaz-nni, ifka-yas-ten, igguma ad hen-iṭṭef. Mkul taḥkayt, mkul tadyant yewwi-yas-tt-id, igguma ad hen-iṭṭef. Lemmi yewhem zzi-s, iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Nniɣ-ak ur hen-ttaṭṭafeɣ ara, beɛd akken i ẓẓerb-iw." Inna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ acimi tesḥerseḍ akkit akka ad hen-ṭṭfeɣ." Irra-yas-d wakli-nni. Inna-yas: "Labud d sidi i yi-d-innan ma tqennɛeḍ-t-id iṭṭef-ihen, atan ad k-d-ɛetqeɣ, ad k-rreɣ d aḥurri." Inna-yas wergaz-nni: "Yya, tura i fehmeɣ. Ṣafi tebɣiḍ ad hen-ṭṭfeɣ i wakken ara tuɣaleḍ kečč d aḥurri, nekk imir ad uɣaleɣ d akli. Sayyeq, sayyeq." Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-yini. Ssarameɣ teɛjeb-awen, tesfaydem deg wayen imi teslim. Ssarameɣ ad ɣ-d-tarum deg les commentaires anita i wen-iɛejben. Mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. S wakka kan ara tifsus fell-aneɣ tɛekkemt, ad nkemmel deg leqdic-agi. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.